El horno de microondas fue inventado por completo accidente. En 1945, el ingeniero Percy Spencer estaba trabajando con magnetrones de radar para el ejército. De repente, notó que una barra de chocolate que llevaba en el bolsillo se había derretido por completo. Para comprobar su teoría, puso granos de maíz cerca de la máquina y estos explotaron convirtiéndose en palomitas. Así nació el microondas que hoy tienes en tu cocina. Comparte esto con alguien que calienta todo en el microondas.